Россия үөрэҕин министерствота оскуолаларга дьиэтээҕи сорудаҕы аҕыйатар толкуйдаах маныаха туһааннаах ведомство бирикээс бырайыагын бэлэмнээн, кэккэ уларытыылары киллэрэн бу күннэргэ общественность дьүүлүгэр таһаарда. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьиэтээҕи сорудах нуормаҕа төһө сөп түбэһэрин Екатерина Аммосова ырытан көрдө. Дьокуускай оскуолаларыгар бу нэдиэлэҕэ карантин уһаан биэрэн бэһис нүөмэрдээх үөрэх кыһатыгар учууталлар дьиэтээҕи сорудаҕы электроннай ньыманан биэрэллэр. Билигин урукку буолбатах, аҥаардас тэтэрээккэ толоруу кыра, аныгы технология көдьүүстээхтик туһаныллар. Тохсус уонна 11 класстарбытыгар дистанционнай тохтору тесттары туттабыт. Холор бу сайтка киирэҕит, манна бу тестерге эппиэттиигит диэн ыытабыт. Дьиэтээҕи сорудах кылааска билбити-көрбүтү чиҥэтэргэ туһалааҕа чуолкай. Өскөтүн оҕо кыаҕын иһинэн буоллаҕына. Ол да иһин бу туһунан кэпсэтии бүгүҥҥэ диэри салҕанар. Уопсайынан дьиэтээҕи үлэни биэрэр-биэрбэт туһунан мөккүөр өссө 19 үйэҕэ тахса сылдьыбыта. Онтон 1917 сыллаахха букатын тохтотон тураллар. Итиэннэ 1930 сыллаахха хаттаан сөргүтэн, билигин хас биирдии үөрэнээччигэ дьиэтээҕи сорудах бэриллэр. 2010 сыл бүтүүтэ бигэргэммит санитарнай-эпидемиологическай нуорманан маныгы кылааска дьиэтээҕи үлэ букатын бэриллибэт. Онтон иккис-үһүс кылаас үөрэнээччитэ балтараа, орто сүһүөх икки аҥаар чаас, үрдүкү кылаас оҕото үс аҥаар чаастан уһуннук олоруо суохтаах. Аны туран элбэх сорудахтаах уустук предметтэр барыта биир күн үөрэх тиһигэр киирэллэрэ табыллыбат. Ирдэбил чуолкай, онтон дьиҥ олоххо Фактически Санпин мин ханаабыр ирдэбилин аһары барар биһиги үөрэнээччилэрбит. Тояхна билин үөрэхтээһин методиката уларыйан турар дии. Санпин киэнэ буолан этэринэн бу дьиэтээҕи уопсай объема диэн ылыллар. Онтон методика этэринэн баны ити биир учебниктан эрэ буолбатах, эппитин курдук хаста источниктан ылыахтаах оҕо билиини. Билиини сомсорго билигин кырдьык ньыма талбыта. Ону кытары бастыҥ көрдөрүү кэлим экзамен үтүө түмүгүн иһин аһары дьаныһыы түмүгэр, дьиэтээҕи сорудах икки-үс бүк эбиллэрэ баар суол. Үһүс кылаас үөрэнээччитэ Ньургун Емельянов аҥаардас суругунан тылынан эрчиллиини толороругар икки чаастан ордук олорор. Ону ааһан Мин ийэм диэн темаҕа өйтөн суруйуохтаах, эмиэ даҕаны Кыайыы сэттэ сылыгар аналлаах реферат бэлэмниэхтээх. Саха тылыгар элбэх дьарык билээччилэр уонна аҕыыга. Икки сменаттан үөрэнэр оҕоҕо холура киэһэ уру оскуола кэнниттэн кэлэн уруок ааҕара отой хатаммат курдук. Ол иһин быллаҕын сарсыарда туран эрэ аахтаҕына. Билигин туһааннаах федеральнай министерство үөрэх тиһигин тэрээһинигэр уларытыылары киллэрэр бырайыагы бэлэмниир. Онно этиллэринэн дьиэтээҕи сорудах кылааска үөрэтиллибит материалтан 30 бырыһыантан элбиэ суохтаах диэн. Биһиги дьиэтээҕи үлэ биэрии ити формаларын уларытыахтаахпыт билиҥҥи оҕо. Интернетка киирэн хаһыы, библиотекаҕа сылдьыы, музейга сылдьыы, творческай үлэнэн дьарыктанар буола кини ол бириэмэни билбэккэ да хаалан сөп. Уларытыылар туһунан бу күннэргэ общественность ырытан кулун тутар ыйга диэри этиитин киллэриэхтээх. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.